sarani Katólika liuhusi Arkidioseze Metropolitana Dili partisipa hikas iha misa boot abertura novena Santo António de Lisboa iha Konventu OFM Fomento 2. Novena ne'e marka hahú husi jornada espirituál loron sia, molok festa Santo António iha loron 13 fulan Juñu kada tinan. Misa abertura ne'e rasik hahú tuku 6 ho balu kalan no lidera husi padre fransiskanu sira. Iha omilia, Padre Joel Casimiro OFM hateten novena tinan ida-ne'e iha signifikadu espesiál tanba realiza durante Jubileu São Francisco. Nune'e konvida sarani sira hotu atu aproveita tempu novena hanesan oportunidade hametin fali moris liuhusi Eukaristia, orasaun, formasaun espirituál no sakramentu konfesa. Atu hatete mós katak bainhira ita-boot sira-nia partisipasaun durante loron sia iha novena ida-ne'e, nakonu mós selebrasaun Eukaristia, rona formasaun sira, partisipa iha misa, reza, no mós se iha oportunidade atu bele konfesa, ita-boot sira hetan induljénsia plenária. Ne'ebé momentu ida tinan ida-ne'e selebra novena Santo António nian ne'e espesiál ba ita hotu ne'ebé hola parte iha Eukaristia ne'e. Novena Santo António de Lisboa la'ós de'it tradisaun tinan-tinan, maibé hanesan dalan espirituál ida atu lori sarani sira la'o iha naroman Kristu nia moris-hias. Novena ne'e sei realiza durante loron sia to'o loron 12 fulan Juñu, no remata ho misa festa Santo António de Lisboa iha loron 13 fulan Juñu, tinan 2026, tuku 4 ho balu lorokraik.